fyrir lokaumferðina í dag að Valur væri orðið Íslandsmeistari en það voru selfisingar sem heimsóttu Hlíðarenda í dag. Staðan var markalaus í hálfleik en Unnur Dóra Bergsdóttir kom selfisingum í forystu snemma í síðari hálfleik. Lára Kristín Pettersson jafnaði metin skömmu síðar en þar við satt. 1-1 urðu lokatölu leiksins en það kom nú ekki að sök. Valskonur fögnuðu Íslandsmeistaratitlinum í lok leiks. Þeim tókst að verja titilinn og eru Íslands- og bikameistarar á þessari leiktíð. Frábært tímabil, stórkostlegt tímabil og maður getur ekki annað að vera stoltur af þessu liði sem að það gerði í sumar og þetta erfiðasti titill sem hægt að vinna. Arna Sif Ásgrímsdóttir gekk til liðs við Íslandsmeistarana fyrir leiktíðinu og átti sannkallað drauma tímabil þar sem hún var að lokum, valinn besti leikmaðurinn af leikmönnum deildarinnar. Bara takk, ég vissi það ekki eins og niður, en bara gaman því ég bara mjög sátt með mitt. Það auðvelt að spila vel í svona góðu liði og vera með svona góða liðsfélaga sem að íta manni áfram og fá mann til að vilja gera meira og betra, en ég bara mjög sátt.